Hello, yaruibing, aja va kiwui vāphunghaosei, imak Alungthing, imak Tamsing, ishi ithum, imak Alungthingwuili, Shiyai Khullenli farm kha kasā lei, chili kiwui tāphungkhavai ishi zatphok haira kho. Rainbow mathālāk eina hi shokda khalei. Farmhouse, Tangkhulli farm wui shim jihaora li. Hili arui hi avakatola samphangda lei, arui motheila, yongkachakla, chamrala kachungkha ringsanghaida lei. Kha chi hi main sālāk eina ithumna phāki kaji hi kiwui phākhavai zatda khaleina. Yarui yangrumsei. Yaruibing hi yangla ishi Shiyai Khullenlina hi imakshiwui farm lina, alung kathum mati ringhaida lei. Mathā sangkhat matheida lei, kayākha chungda matheimarao. Hiwui ngarem atungchanglila leida lei, arong teknanai eina. Ishi Tangkhulnaobing, kiwui farm sālaga okthuipaisera. Kiwui hi saila saiphai, yarui katongana darkar sāda khalei, need sālāk kahai atheilāka, ishi Tangkhul ngaleili mathālāk eina kharda lei, nathum yangkhuishurlu mikina. Imak Alungthingshiwui kiwui farm na hi. Imak hi nashiwui hi ringda zingkum kayākha haira hi? Zingkum phangā tharuk va haira ve. Arui nashiwui farm hi khi mamei ringsanghaida khalei da? Arui changva kiwui kathā, avakato, laga lemon kathā, kathā yur yur paisa va, kapai va paisa leimei. Thāda kiwui hi shimda leila? Mei, shim va shimlāk leiya. Thāda shāyangnaola chili theinaoruma. Cho, amei Tamsing. Ho, ho. Kiwui farm li yaothuida. Kathā office li kapam eina kajiva ringphāmei ringla. As, athei kaphāva ringphālākda leiya. Pora kayākha sika phākahai da? I arui pora kakhanena. Acha. Mei. Thāda khamatheiva kachungkha matheilākda lei ve. Ai, mathālāk eina matheida lei. As. Ringphāi jo. Sākhamathāli mazangla. Kahekli zangla mai chuma. Ma, yaruinala hāngsera, sākhamathā kazangliva, kahekpali ringphāmei saikhangachonpana da yang. Mai, mai, mai. Acha, acha, as. As, thāda khamathei chilākmana ve. Ishi Tangkhulnaobing, kiwui farm sāngarokni si jiva. Kapen einala saikhuira, lanla kachungkha tānkhuipaira kho. Ajakumva kiwui ungpen haoki jina. Thāda hakai katonga hi shimli unghaiakha minhaora. Hi, ishi sāyanghaibing thāda farm hili yaosira kala khuisaipaira. Kateobing hila. Thāda teo kharek tuina vei mi thāda naoshinao nganilai futhui kahai thāda. Khaminda zangphok haira hi. Hi. Kha khani matheile. Apple arong hi, apple arongli apple khamatheina. Shāhai songva. This one is big. Bai hakphok haira. A small one. It's ripe. See, masaiphāmaraoli apple hi. Kiwui arong kathum mangli pora phangā khuikahaina hi. Kiwui saikaphā, masaikaphā ina hāngserok. Yarui, kiwiwui tekhamatei, aman kasak hi katonga theikahaina. Phasālila, hair lila kachungkha kannai. Kha awui matakhak kahai ina khani hānghaoga. Ava minhairala machu hi ngaraichai, mangateimana. Chimang maningla, kiwi minhailaga kashim hi mathumana. Chi yarui matheisāmara hi. Shim kachangkhatta lei hi. Shiyai Khullenwui kiwi farm wui hi shim kachangkhat lei makshiwui. Apple eina tungdala shim kachangkhatta lei. Kula shilai apple hiva tātung kahai kha mina khuikahai lam theidalei, chungda makasāthura. Kiwi saingaibingna atam kachāli saisa. Yaruibing, iwui amingna Kuku Shimrei, channel la Kuku Shimrei da zatpapamei. Iwui channel li lo visit sālaga subscribe la sāmilu, like la sāmilu, comment la sāmilu, katommilu da hāngngai. Ningshire yaruina.